Tus dees phab phaj khij nyam no muaj yeej lawm los ua plig ua kev zoo siab rau tus nyuj thiab na. Ib leeg khi ib txoj hlua ua kev zoo siab rau tus nyuj na. Tus no ces nyuj zeeg ib hauv khij nyam no, nyuj pov haum lawm tus no. Nyuj no muaj pov haum lawm. Mus laj phab los kom nrau kom tau muaj yeej, mus tub phab nrau kom tau yeej xwb na. Ib co khi rau tus niam thiab. Hnub no los peb tuaj no peb tuaj tsuj qhov phem tus xwb, qhov phem qhov tsis no rau neb ob tug ua kwv no kom tus nyuj no rau qhov qab tsam ntxiv na. Phab nyuj me loj, yog phab nyuj me me, lub tso no yog 1 mev 80. Tus zais plab tsawv ntag. Tsis yog tus zais plab tsawv. Npe mas hu ua Ntxawg no na, Ntxawg Vaj nyob rau sab Hib Khab na, tam sim no lub npe hu ua Tsav Nyiaj, yog muaj tej qub hluas nkauj uas ib txhia tau ib hauv plais. Tuav koj ntsws. Muaj nyuj zoo tas zog lawm na, nyuj kub ob niam kub taj, nyuam qhuav muaj tib tug hluas nkauj ces yuav luag tsis muaj qub. Xws li tus tswv hais tias nws yeej muaj qub hluas nkauj li ntag, yeej yog me nyuam hluas nraug xwb ces tuaj kawm kawm ntawv ntawd, hoo hia ces yeej laib tib tug xwb ntag. Tus no tus dees phab phaj no kuj muaj yeej na, ua plig ua kev zoo siab me ntsis no rau tus nyuj xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws tiv tam saib na, tom ntej no yuav tso nrau rau peb sawv daws tau saib ntxiv thiab na. Tam no huam nab khi lawm. Hnub no na Npom Liaj na, kuv yog kev txwj kev laus na. Hauv zos no kuv yog pog yog yawg, hnub no kuv nqa yeej koob yeej huam na. Tuaj txhob tuaj pov ntag tab sis pog ntag, hnub no mus nrau qab teb los kom yeej, mus nrau qaum teb los kom yeej, kom tau koob tau npe, kom los tsav tub tsav nyiaj lub koob lub npe, tsav peb tsuas cuab kwv tij lub koob lub npe, kom nrov li xob mus lawm yav tom ntej na los tub tsav nws kwv nws tij mus coj los coj yawg lub koob lub npe mas kom nrov li xob mus lawm yav tom ntej ntag. Lub zaum no mas kom los mus nrau qab teb los kom yeej, nrau qaum teb los kom yeej, kom tau nyiaj tau txiaj, kom tau suab tau npe ntag. Lub zaum no kom teb chaws nyiam teb chaws qhua. Teb ib teg pub ntseg thiab yom. Li no coj peb los saib li no xwb, sawv daws tiv tam saib tom ntej no yuav tso nrau li cas los mam li tso rau peb sawv daws tau saib dua na. Seb tom ntej no yuav ntsib tus twg thiab ho yuav nrau li cas na. Hnub no kuj yog muaj yeej thiab, thaij thaij li no rau peb saib xwb na.